Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. La question qu'ei la seguida de la prumèra vidèo, e quand la virgula ei dins le divisor, coma hèm? Ben, qu'ei ua plan bona question e qu'arriba a un bon moment après la prumèra vidèo sus decimaus. Alavetz, que'm cau tostemps tornar díguer aqueste vocabulari, pr'amor l'utilizi sovent e que vos cau plan le mestrejar. Le dividende qu'ei aquiu, le divisor aquiu, le quocient aquiu e la rèsta aquiu. Que parlam doncas d'ua virgula dins le divisor, qu'ei tot. Que cau pensar tostemps au calcul de verificacion. Le dividende, aqueste nombre, le nombre qu'ei a la debuta, qu'ei egau au quocient còp le divisor, o divisor còp quocient, qu'ei la madeisha causa, mei la rèsta, s'i a ua rèsta. S'i a pas de rèsta, que podem botar mei zèro o mei arré. Jo que boti tostemps mei zèro, atau que pensatz plan a botar la rèsta, e qu'ei tot. L'exemple, que vos vau balhar un exemple concrèt, de 408 divisit per 3,4, qu'ei ua benda de teishut de 408 centimètres e que vòli talhar sonque tròces de 3,4 centimètres. Que vedem, doncas, que dins aqueste divisor, le calcul qu'ei aqueste, que i a ua virgula. Qu'ei complicat, que balha, le calcul a hèr atau, que pareish hèra complicat. Alavetz, la nòsta tecnica qu'ei pro simpla, que vam retirar aquesta virgula. En hèit, çò que vau hèr, coma la mia mesura qu'ei en centimètres e que fonciona per tots les calculs, qu'ei un pauc coma la sostraccion, que vos vau explicar, que vau hèr còp 10 per hèr desaparéisher la virgula aquiu, e doncas 3,4 que va se transformar en 34. E vos brembatz, multiplicar un decimau per 10, 100 o 1000, qu'a per resultat, si multiplicam, que va se desplaçar de cap a la dreta, e si la virgula va se desplaçar de cap a la dreta, e si divisim per 10, 100, 1000, que va se desplaçar de cap a l'esquèrra. Jo, si multipliqui d'un costat per 10, que'm cau tanben multiplicar per 10 aquiu. Doncas que vau hèr 408 còp 10, çò qui va me balhar, en hèit, aquò, en millimètre, pr'amor si hèi còp 10 qu'ei per passar de centimètre en millimètre, 408 se va transformar en 4080 millimètres, divisit per 34 millimètres. Pas arré a cambiat, qu'èm tostemps sus las madeishas mesuras, mès que son transformadas en millimètres. Que podem adara pausar le calcul tranquillament, que boti le men signe per me díguer en hèit que 4 ne pòdi pas divisir en 34, que vau prénguer 40 e que va me balhar tres chifras au quocient. En 40, quantes còps 34? Un còp. Que pòdi calcular la rèsta, que'm demòra 6. Que pòdi devarar le 8, en 68, quantes còps 34? Dus. Que pòdi botar a costat, si vòli, aquiu la taula de las multiplicacions, qu'ei un hèr quand ei un grand nombre o quand ne mestregi pas tròp la taula, la taula de 34 la coneishem pas, mès jo que sabi, doncas, que 34 còp 2 que hè 68. Que me demòra 0, que pòdi hèr devarar aqueste 0, e atencion qu'avètz vist que demòra encara ua plaça au quocient, que cau plan significar que si ei 0 unitats, que pòdi partatjar, ne pòdi pas partatjar, que va hèr 0. Que hè doncas 120. Calcul de verificacion, 4080, qu'ei 34 còp 20 mei 0. Alavetz, que tornam sus aquesta question de centimètres, millimètres, que vedem que 4080 millimètres divisit per 34 millimètres, que hè 120. E qu'èi botat aqueste calcul pr'amor qu'ei important. 408 centimètres divisit per 3,4 centimètres, que hè tanben 120. La logica, bilhèu que seriá de díguer, ben, aquiu qu'èi hèit còp 10, aquiu qu'èi hèit còp 10. Doncas, le calcul qu'ei 10 còp tròp gran per les centimètres. Ben non, pr'amor aquò qu'ei 120 còp 34 millimètres, que hè nanana, e aquiu qu'ei 120 còp 3,4 centimètres, que hè 408 centimètres. Mès aquestes 120 ne son pas centimètres, que son les tròces de teishut. Se hèi 120 objèctes còp les 34 millimètres, que balharà la madeisha causa, doncas, en millimètres o en centimètres, mès aquestes nombres ne son pas de mesuras, ne me cau doncas pas convertir le men resultat. Que vam hèr un pichòts exemples de calculs, que i a cinc o sièis, cresi, per vos entrainar. Alavetz, aquiu, aqueste calcul, 334 divisit per 2,3, que vam transformar aqueste calcul, que te dèishi cercar qu'ei çò que vau hèr, quin calcul va balhar. Qu'ei ua chifra après la virgula, que vau hèr 2,3 còp 10 per passar a 23 e 334 còp 10 tanben, que'm cau plan multiplicar per 10 de cada costat. Que balha 3340 divisit per 23. Qu'as avut just? Si as avut just, qu'ei plan, si que non, ben, que contunham, que't dèishi t'entrainar encara. 86 divisit per 1,928. Alavetz, prumèra causa, que'm cau identificar la quantitat de nombres après la virgula, per saber per quant me cau multiplicar. Aquiu que vau multiplicar per 10, non, encara per 100, non, encara per 1000. Que vau multiplicar 86 tanben per 1000, per arribar ad aqueste calcul, 86 000 divisit per 1928. Aqueste qu'ei segur que va caler se botar la taula de multiplicacion a costat quand pausatz le calcul. E aqueste còp, 51,2 divisit per 7,66. Que vatz hèr? Que vatz hèr còp 10? Que vatz hèr còp 100? O bilhèu aqueste, mei aqueste? Còp 1000? E ben, tot simplament, n'ei pas la pena de hèr còp 1000. Còp 1000 que vam hèr un, dus, tres. Qu'ei tròp, n'ei pas besonh d'aver aqueste zèro après. Que vau sonque hèr 7,66 còp 100. Atau que soi a 766, e aquiu que vau hèr, ben, còp 100 tanben, un, dus, que va me balhar 5120. N'ei pas la pena de hèr còp 1000, qu'ei possible tanben, eh? Mès aquiu que va hèr un divisor a 7660 e que serà un gran, dejà qu'ei gran, 766, vam pas s'ajustar de dificultats. Enfin, madeish exemple qu'aqueste, mès qu'ei inversat, que i a aquiu duas chifras après la virgula, ua chifra après la virgula, que vau causir de hèr còp 100, còp 10 e còp 100 per me desplaçar de dus rengs, e aquiu que va balhar tanben de dus rengs, còp 100, çò qui balha aquò, 10 484, qu'ei mau hèit l'espaci sus aquesta diapositiva, còp 320. Qu'espèri que va plan per tu, que pòdes cercar exercicis sus internet, que n'i a qui son hèra interessants, bilhèu sus Maths Libres, n'ei pas tròp cercat, mès que pensi qu'an inventat un tipe d'exercici atau per t'entrainar dambe aquesta istòria de còp 10, còp 100, de divisor, de dividend e tot aquò. Que passam a la conclusion. Per hèr divisions dambe decimaus, que multipliqui le divisor e le dividende per 10, 100, 1000, ende hèr desaparéisher, que manca un A, la virgula. Que hèi la seguida coma de costuma. Qu'ei tot per auei, que vos soeti ua bona fin de dia e de setmana, e a lèu!